Ay, sali. Matama kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada. Ay, sali dumay. Damdamag Radyo Sagada. Naimbag man nga aldaw, good afternoon, kadagiti aming nga listeners ti Radyo Sagada. Oras nga itaidanon, dagiti damdamag ita nga alas 12, dahito nga routine midday news, kat para iti headlines, dagiti damdamag. Iti pagilian na Presidente BBM, binanatan ti Labor Group, iti inbingay na nga mensahe, iti Labor Day. Sumagmamano akong kongresista in matras iti impeachment kontra kani Vice Presidente Sara kapu iti butengda iti backlash. Maternity benefits ti PhilHealth nidmato iti nasurok nga doble. Panagtugaw ni Nancy Catampo akas sa NCIP chair binabalaw ti grupo nga katribo. Para matapo iti ulo dagiti damdamag dito rehiyon nga Cordillera ken damdamag iti lokal. Promosyon ken nay na sweldo dagiti manursuro naigitan iti panagnato iti ekonomiya ti Cordillera. Department of Labor and Employment Cordillera mangiruwar iti 100 million pesos para kadagiti mannalon ken driver iti sidong ti programa nga Uplift. Iti konektado adamag nasurok eneng aribo nga jeepney drivers iti rehiyon umawat iti ayuda mangrugi itang alawas. Espiritu ti binnadang inpakita ti mangkayan LGU babaen ti panaggatang da iti mulmula dagiti mannalon kan panangiwaras iti komunidad. Ag-asa nang beripikar iti mapatpadasan ang nakaro nga estado ti Tikaga iti Cordillera. Para sa elis nakapasidong iti state of calamity, gapo iti nakaro atika ken krisis iti enerhiya. Indigenous rights activist imasidag iti CHR gapo iti maibagbaga a harassment ti militar sa Jai Bonto. Panang modernisa iti panagtalon sa Jai Bauco, pinapigsa ti Department of Agriculture Cordillera, babaen dagiti baro arami. Tourist-oriented police training ng isagana kadagiti uniform personnel iti panagserbida kas tourism ambassadors. Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center Mountain Province mangipaay matlaengan iti libre nga psychiatric ken alcohol consultations. Provincial Agri Board ti Montañosa nagidatag iti solusyon kontra iti oil crisis ken droga. Kadiwa ken Farmers Congress mayaramid iti selebrasyon na ti bulan dagiti mannalon ken mangalap ditoy probinsya. Kat ngarut para iti detalye dagiti damdamag. Iti pagilian na binabalaw ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ni Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may naigi tinagbalin nga mensahe na itinapalabas nga Labor Day. Sigon ka ni San Fernando, kaskas dao ken weirdo tinagbalin a mensahe ti Presidente no sa didno, katin pasigurado nati panang protektar iti dignidad dagiti mangmangged ken panang buangay iti adado at trabaho. Naku nati mamanday linteg akas la baliktad ti mapaspasamak iti realidad gaputa mismo at ti administrasyon ti umununa amang laplaped kadagiti singasing amang ingato iti sweldo dagiti ordinaryo nga empleyado ken mang ipababa iti presyo dagiti tagilako. Inpaganatgat niya San Fernando asaan apudno ang mabigbig ti dignidad dagiti mangmangged enggana nga agtaltalin na tinababa nga inaldawanda iti tenga tinagingina apateg dagiti gagatangan ken serbisyo. Iti panakaobserbar ti Labor Day di Mayo 1, kat inpukaw manen ti nagduduma nga sektor ti maysa nga across the board wage hike iti entero a pagilian.
Iya sa baliada maga national maibagbaga ang mababawasan ti suporta iti uneg ti Kamara para iti impeachment kontra ni Vice Presidente Sara Duterte. Kalpasan nga ibabawi ti sumagmamano ang mamanday litek ti pirma da iti draft resolution. Basar iti report ti online news nga politiko, sana bumabay ti 12 nga kongresista tinangkid daw nga ikaten tinagnaganda kas autor iti 17 apani ti resolusyon gapu iti buteng iti balas wenno backlash daytoy kanyada. Rimward daytoy nga impormasyon sakbay ti panagsubli ti sesyon itangal daw ti Lunes, Mayo 4 no sa dinno ket agrikrikusen ti dokumento amang pangpanggep ang maingato ti kaso ijay Senado gapu kadagiti alegasyon ti korupsyon kan panang alilaw wenno panang lipot iti tala ti publiko. Idadawluan the House Justice Committee Chair Jervy Luistro kan Majority Leader Sandro Marcos ti panag-urnong iti suporta ngem adda dagiti report as sumagmamano kadagiti nagnagan ti nainayon nga awan ti pinal apa malubos. Iti madama ket kasapulan ti Kamara ti sangagasot ken enem abutos so nga nainton Mayo 11 tapno formal ang maidasar ti Articles of Impeachment ngem gapu iti maudi a pasamak ket kaslag balbalin. Abasitan ti pabor iti panang paikat iti Vice Presidente. Iti may sana yung pagadamag nasayat nga informasyon na para kadagiti masikug kalpasan a formal nga iwaragawag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti dakkel a panagnato iti maternity benefits ti PhilHealth nga epektibo iti Abril 30. Iti sidong tinaypalawa a programa ti dati nga 9,750 pesos nga coverage para iti normal delivery ket ginmato iti 29,000 pesos. Ti cesarean section met ket naingato iti 58,000 hanggang na iti 62,000 pesos manipod iti dati nga 37,000 pesos. Sigon kaniya PBBM, panggap daytoy nga aramiden a libre wenno kayang-kaya ti panagpasngay uray no iti pribado nga ospital. Daytoy anayon na suporta iti prenatal care ket mainayon iti 8 nga check-up kana panagbaklay iti 3 nga postnatal visits para iti pagtalgedan ti ina ken ti maladaga. Iti mao dia detalye dagiti damdamag iti pagilyaan na nakagunod iti adu nga kritisismo manipod iti grupo a katribo ti panagtugaw ni dati nga Cotabato Governor Nancy Catamco. Kasbaro nga chairperson ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP. Sigon kaniya Beverly Longid, convener ti katribo, saan abigbigbigan ti alyansada ti panakaikabi ni Catamco iti nasao a posisyon. Nakuna ni Longid ure no katutubo nga bagobo manobo ni Catamco ket maibagbaga. Gapu iti track record na maibagbaga a kontra daytoy kadagiti na insigudan nga umili. Inpalagip ti grupo ti insidente iti 2015 iti United Church of Christ in the Philippines no UCCP Haran. Davao City no sa dinukot na report nga inawagan ni Catamco ang nag-angot dagiti ubing nga lumad. Pati ti panang suporta na iti National Task Force to End Local Communist Armed Conflict wenno daytoy NTF-ELCA. Gapu ditoy panawagan man ti katribo ang malaksid iti panangwaswas. Iti NTF-ELCA ket nasken met laeng a pukawen ti NCIP. Gapu iti saan ang nabaligi a panang salaknib na iti karbengan ken karbengan ken nagtaudan a daga dagiti na insigudan nga umili a Pilipino. Para matapo iti detalye dagiti damdamag ditoy Cordillera ken damdamag iti lokalidad. Binigbig ti Department of Economy Planning and Development wenno daytoy DepDep Cordillera ti dakkel nga papel ti sektor ti edukasyon iti panagnato iti ekonomiya ti rehiyon. Sigon kani Assistant Director Regional Director Dolores Mulintas, ti implementasyon ti Expanded Career Program wenno daytoy ECP system iti DepEd. Iti napalabas nga tawen na 2025 ti mitya tapno agbaling nga fastest growing industry. The education service anang record iti 11.9% growth rate. Iti datos ti ahensya na panawalo aribo ken may sagasot a manursuro ken school heads. Iti entero nga Cordillera ti mawat iti promosyon ken dakdakkel a sweldo. Nagresulta daytoy iti napigpigsa nga spending power dagiti pamilya iti rehiyon. Malaksid iti nayon nga sahod, nakatulong pa iti 4.4% a panagturas iti ekonomiya.
tinasimpa nga teacher support system kan tinababa nga inflation rate nga agtaltali na iti 1.2%. Iti sa Bali Adamag iti rehiyon na isagsaganan. Ti Department of Labor and Employment Cordillera wenno Dole Cordillera titulong pinansyal para kadagiti sektor nga apektado iti krisis dito rehiyon. Babaan ti programa nga Uplift wenno Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transport. Inkumpirma ni Regional Director Imelda Romanillos amang rugita tanga Mayo 2026 kat may patungpal ti programa at tupad para itinasurok 4,000 aman nalon kan driver dagiti para publiko aluglugan. Babanti na sawa programa dagiti kwalipikado aman nalon kat umawat iti sahod nga 505 pesos kada aldaw. Iti laso ti sangapulo kana 5 nga aldaw bayat nga agtatrabaho da iti bukoda at altalon. Laksipay da ito iti insurance kan personal protective equipment wenno PPEs. Para kadagiti driver iti sidong titupad tuloy pasada, maalad dati na sa a daily wage iti uneg ti 10 ken 5, engga na iti 30 nga aldaw kasnayo na iti birok da iti panagpasada. Sigun iti Dole kagadwa ti 100 million nga pondo ket mailatang iti probinsya ti Benguet. Idinto ta tinabatbati apateg ket paggagaduan ti dadumapay a probinsya iti Cordillera. Iti konektado adamag nakasagana ti Department of Social Welfare and Development wenno daytoy DSWD Cordillera iti panang ipaay iti cash relief assistance para kadagiti driver ti public utility jeepney wenno PUJs iti entero nga Cordillera mangrugi tatamot laeng nga lawas. Sigun kaniya DSWD Cordillera Officer in Charge Regional Director Enrique Gascon Jr. dumanon iti 6,000 gasot kan 70 nga PUJ drivers ti maipaayan iti tig 5,000 a piso iti sidong ti programa nga AIX. Panggap na pailaeng a medyo palag-anan ti epekto ti agsasaruno nga price increase iti produkto nga petrolyo gapu iti tensyon sa Jai Middle East. Marugyan ti payout ita nga aldaw iti Lunes, Mayo 4 ijay Baguio Convention and Cultural Center para kadagiti driver iti syudad ti Baguio. Sarunuan dagiti driver iti probinsya ti Benguet kan Ifugao inton bigat Mayo 5, Kalinga, Mountain Province kan Abra inton Mayo 7. Palagip ni Gascon kadagiti benepisyaryo masapol a personal a mapan kadagiti na ilasinan nga venue. Bitbit dagiti original kan photocopy ti valid driver's license da. Kalpasan dagiti jeepney driver sumaruno a maipayad iti tulong dagiti dadumapay a sektor iti para publiko at transportasyon iti rehiyon. Iti pailaeng tengah ti karit iti enerhiya ken nababa a presyo dagiti ani nagtignay ti lokal a gobyerno ti mangkayan iti probinsya ti Benguet tapno tulungan dagiti lokal nga mannalon babaan ti panaggatang kadagiti produkto da. Iti inisyatibo ni Mayor Cesar Pasiwan kan ti Sangguniang Bayan na ito yung ti tig 2 milyon a piso manipod iti assistance to individuals in crisis situation wenno AIX fund tapno panggatang iti truck anak nateng asaan ang maibiyahe dagiti mannalon. Gapu iti nanggina nga krudo kan bagsak a presyo. Imbis a madadael kan basta a maibelang dagiti nagatang anak nateng ket naiwaras kas food relief kadagiti barangay iti Paco, wenno Paco, Sapid, Cavite. Naipaayan met lang ti munisipyo ti Tuba ken Sablan a nababa ti produksyon da iti nateng. Nakuna ni Mayor Pasiwan at tinasawa tignay kat paset ti tradisyon nga binnadang wenno bayanihan. Inmunan ang nabinipisyaran dagiti transport worker babaan ti 2 milyon nga piso nga fuel subsidy tapno mapalag-an ti epekto ti gulo sa Jai Middle East iti pangkabyagan dagiti taga Mangkayan. Iti sa Bali Adamag pailang iti rehiyon Cordillera opisyal nga kumpirma daytoy pag-asa ti mapadpadasan nga state of drought iti entero nga Cordillera. Sakbay man pay asumrek daytoy peak ti El Nino. Sigon kini Senior Weather Specialist Remedios Sherbo,
May bilang ti 6 a probinsya ti Cordillera kadagiti 15 ken 5 a probinsya. Iti Luzon anang i-record iti nakaro a panagbabati tudo iti napalabas a 5 nga bulan. Basar iti datos bimagsak iti 40% ti normal nga antas ti rainfall. Wenno panagtudo iti sumagmamano a paset ti rehiyon a rason para iti deklarasyon ti drought status. Gapo ditoy ket nairuar ti forest fire alert ken public safety advisory ti Cordillera Disaster Risk Reduction and Management Council. Tapno palagipan dagiti lokal a gobyerno ken ti publiko nga agannad iti pangtati uram ken agtipid iti danum gapu iti binmasit nga supply. Iti nakasilpo nga damag lokal na ipasidong iti state of calamity ti munisipyo ti Paracelis ditoy Mountain Province gapu iti mapadpadasan ang nakaro nga tikag panagkurang iti danom ken krisis iti enerhiya. Iti bilag ti Sangguniang Bayan Resolution number 2026-076 dagos anang idatag iti adang ni Mayor Marcos Ayangwa tapno matulungan dagiti apektado a residente. Narugyan iti Abril 28 ti panangipaay iti family food packs manipud iti DSWD para iti 7,500 gasot asang kabalayan. Maipaayan met iti libre arasyon iti danum dagiti pamilya iti barangay iti poblasyon ken bantay para iti entero nga bulan na daytoy Mayo. Kasuporta iti tenga ti National Energy Emergency nang implementar met lang ti LGU iti 20% reduction iti panagusar iti kuryente kadagiti opisina. Night din ti tulong akrudo para iti operasyon ti Paracelis District Hospital ken forest fire monitoring. Nakaplano matlaangan ti libreng sakay para kadagiti estudyante iti umay nga bulan ti Hunyo no agtultuloy pailang ti krisis iti gasolina. Panawagan ni Mayor Ayangwa iti publiko pagtalinaeden ti espiritu ti kakarepin wenno bayanihan ken agtipid iti danum ken kuryente. Nang runa payta nagwarning ti pag-asa a posible a bumayag ti epekto ti El Nino enggana iti umuna nga quarter ti baro nga tawen 2027. Iti sabali adamag lokal formal at dinmawat iti tulong iti Commission on Human Rights wenno CHR ti aktivista ni Raven Desposado. Coordinator ti grupo nga takder tapno maimbestigaran ti imbaga na napadasan nga harassment ken pamutbuteng manipud kadagiti elemento ti militar. Iti affidavit na anay dasar iti Abril 28 inistoryan Desposado ngay nasidkan isuna ti duwa nga ahente ti militar bayat nga da isuna iti terminal sa Jay Bonto iti Abril 23. Dito'y katpuan pinwersada isuna asumuko ken agpalista iti sidong ti grupo nga Buklod Kapayapaan a kaalyado ti NTF-ELCA. Sigun kaniya Desposado, inalaan da pay isuna iti litrato nga awan ti pamalubos kana napangtaan alinisan tinagan na paya ti panag-organisar na iti 42nd People's Cordillera Day sa Jay Tadjan. Naputput a kinondinarmet daytoy grupo nga takder kana sandigan ng mga mag-aaral para sa sambayanan wenno sama sa PUPT insidente. Inawagan da daytoy a paset ti sistematiko a panag-atake kadagiti leader estudyante kanang mangidepdependar iti karbengan dagiti na insigudan nga umili iti rehiyon. Jemot apo munisipyo iti Bauco. Umawawat iti baro aramid apang agrikultura dagiti nagduduma nga organisasyon dagiti mannalon iti nasao nga munisipyo. Pasat dayto iti programa ti Department of Agriculture wenno DA Cordillera. Iti Abril 27 in pangulo ni Mayor Randolph Awisan ti turnover dagiti grass cutter, multi-cultivator machines, coffee pulpers, power sprayers ken pump irrigation systems para iti 10 a grupo. Dagiti mannalon ken kababaihan pati dagiti persons with disabilities wenno PWDs. Sigon ni Mayor Awisan, dakkel ti maitulong dagiti nasao aramid tapno mapapardas ti panangisagana iti daga, mabawasan ti rigat iti panagtrabaho ken ingato ti birok dagiti lokal a producers iti 22 a barangay at ti Bauco. Inunay-unay ti alkalde at agtultuloy a suporta manipud iti DA ket napateg tapno agbalin nga resilient wenno natibker dagiti lokal a mannalon iti tenga ti karit
apang ekonomiya kan panang isigurado iti seguridad iti taraon. Dito Montañosa nabaligi ang nagturpos sa iti Abril 30 ti talo aldaw nga tourist-oriented police for community order and protection wenno daytoy top cup training. Ana angay sa municipal auditorium iti munisipyo ti Bonto. Panggap ti panagsanay amas nga pasayaatan ti kakayanan dagiti pulis kan kameng ti Bureau of Jail Management and Penology Mountain Province. Iti panangisigurado iti pagtalgedan dagiti turista bayat a pagtatalinaedan dati linak iti komunidad. Iti tulong dagiti eksperto na talantan dagiti importante a topiko a mainayunan ti Child Safe Tourism, Anti-Human Trafficking, Safe Spaces Act ken ti panang ipaay iti serbisyo a sensitibo iti lokal a kultura ken kasarian. Ti aktibidad ket indauluan ti Bontoc Tourism Office iti panakitinulong ti Regional Tourism Office ken Mountain Province Police sa Provincial Office. Isiguradon daytoy adagiti mangipagpagna iti linteg ket nakasagana nga agserbi kas tourism ambassadors nga daan iti makaanay nga kaamuan kadagiti safety protocols ken heritage ti probinsya. Iti sabali pa nga damag lokal mas ngayon palawa pa iti Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center Mountain Province. Wano daytoy DATRC Mountain Province ti bukod na nga serbisyo a medikal para iti publiko. Mangrugi inton Mayo 8 ilokati center sa Abatan Bauco ti libre nga psychiatric consultations para iti nagduduma nga mental health conditions. Pati ti konsultasyon para kadagiti agsagsagaba iti alcohol use disorder. Sigun iti administrasyon ti nasaupay nga center ti psychiatric services ket nakalukat tunggal aldaw iti Biyernes. Inintumet at ti alcohol consultation ket aldaw iti Lunes enggana iti Biyernes mangrugi iti oras ti alas 8 iti agsapa enggana alas 5 iti madem. Para kadagiti individual sumapol iti naununeg at tulong ket nakasagana daytoy DATRC amang ipaay iti enep enggana sa 10 ken 2 a bulan ti rehabilitasyon ken treatment program tapno maisigurado ti panag-imbag ken panang pabaro iti biag dagiti pasyente. Nainpay dagiti detalye at idamdamag lokal, nagtaripnong dagiti kamang ti Mountain Province Provincial Agriculture Board. Iti Abril 29, tapno agbuangay iti konkreto a panagtignay. Iti kastakot matulungan dagiti mannalon ken livestock raisers ang nakarungap apektaran ti nangina a presyo ti krudo ken ti mapatpadasan nga tikag. Iti direktiba ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. na aprobaran ti panakausar ti pondo ti Office of the Provincial Agriculturist tapno supusupan ti krudo dagiti kadiwa vehicles a libre nga mangit-ipan kadagiti produkto manipod iti taltalon wenno garden paturong kadagiti merkado. Kaspaset ti panag-aksyon na ket nangipasa ti board iti dua a resolusyon amang kitkid daw iti Department of Agriculture apartakan ti panag-irwar iti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk pati ti fuel subsidy para kadagiti truck ti LGU. Natalantan mo't lang itinaso at taripno ti panangirot kadagiti quarantine inspection. Wano quarantine checkpoint tapno malapdan ti pangta ti African Swine Fever wano ASF manipod iti probinsya ti Ifugao. Nayon pa'y kati panawagan ang mamulta iti nadagsen ti asinuman ang matiliw amang sinsindi iti forest fires iti tenga ti agraraira nga drought status ti probinsya. Para iti maudya detalya dagiti adamdamaga formal a rinugyan ti gobyerno probinsyal ti Montañosa ti selebrasyon ti Farmers and Fisherfolk Month. Itangal daw ti Lunes sa Mayo 4. Inpakamo ni Provincial Agriculture Officer Pedro Pinosan dagiti nakalinya nga aktibidad para iti intero nga bulan ti Mayo. Dandani 80% ti populasyon iti Montañosa ti nakasanggir iti panagtalon ken panagkalap para iti pangkabyaganda. Mainayon dito met nga aktibidades iti month-long celebration. Katikadiwa marketing initiatives
Farmers Congress kan nagdudu mga capacity building trainings para kadagiti lokal a producer. Sigon kani pinusan, panggapan ti selebrasyon a bigbigan dagiti napapateg a kontribusyon, dagiti mannalon kan mangalap bayat ti panang address kadagiti karit. Akas iti nangina nga transportasyon na baba a presyo tinateng kan pannakalugi iti post-harvest. Inpanawagan man ng tinasaong opisyal iti publiko a suportaran dagiti lokal a produkto kan isa ka ti patas a sistema ti agrikultura iti probinsya. Tinasaong nga adang ket pasatiya panang ipaka ti probinsya a papigsaan ti seguridad iti taraon kan iabante ti pangkabyagan dagiti adda iti kaaw-awayan. Kat dagiti nga rod apo dagiti na ibingay tayo gadamdamaga para iti midday news itangal daw iti Lunes. Mayo 4 taon 2026 Syakar Disimbay para iti damdamag Radyo Sagada kat padaanan met ti sumaruno nga programa Daniw kan Sonata iti barbaro apo nga oras na kan aldaw nga aldaw iti Lunes kan iti oras ti alauna. Haring sali, Nakatutok 8104.7 FM